Dobra, spróbuj bez, czekaj sekundę. A spróbuj bez dźwięku odpalić, jak to ci będzie łazić. Game mode. No i coś byle co, collect, tak? Mhm. No Garden. garden na przykład. Ale to wygląda tak, jakbym live'a oglądał u kogoś. Aha, bo tu jeszcze nie masz zaznaczone, że... Dobra, ja wiem o co chodzi. Trzeba odpalić, żebyś miał Full HD. Press spacebar to start. No i co? Ja steruję łódeczką, tak? Tak. I na czym, czy to coś więcej jeszcze w tym jest? No, Cześć jesteś... Knyszu. To jest symulator łódki. My testujemy z Dawidem zaawansowane narzędzie nowej generacji, które jednak jest nie takie zaawansowane. Nie, i pieniążek misnąłeś. No wiem, będzie następny, czy już nie będzie? Więcej nigdy. Czekaj. No bo, Ta gra ma wylew. no chyba to... Ło. No, co ja mam teraz zrobić? Fajny feature trzeba. Bo nie wiem. Wiesz dlaczego ci tę grę włączyłem? Bo sam nie wiem o co w niej chodzi. Bo mam zebrać 50 pieniążków, ale tam był ino jeden. Aha, pokazują mi strzałkę. No, kurwa. Płynę przecież. Kurwa. Łup! Chłopie, tyś zepsuł gra. Ale to jest coś nie tak. No i to na tyle chyba by było. Ja, fajna gra. Czekaj, dobra, wychodzę z tego. Nie mogę. Podobało ci się, nie? No, Dobra, ja wyłączę na chwilę. bardzo fajne było. Ja, 2 na 10. Fajne, fajne. A wiesz, że tyś zepsuł gra? Aha. Nie no, podobało mi się. Klaus, pomachaj mi na live. Pomachu. Nie widział. Dobra, Dawid, co mam robić? No, kontynuuj. No. A ja teraz jestem bąkolem. Tam było w menu. Uaa, to się wdupia na tuba. O, jest. No i co teraz, Dawid? Idź do telefonu, to tego auta nie ruszaj, bo to O, jest... tu się łazi, Żebyś a mi go nie skacze się. sprzedał. Czekaj, ja ci urwę lusterko zaraz. Nie, no dobra. Musisz sobie jakoś stare przeboje. Nie, cofnij się. I tam No. jest biurko takie, o właśnie, i jest telefon. Kliknij na telefon. a ten tutaj. Ja. No, I teraz malucha, weź, przyjmij zlecenie. Jezu, jak to działa źle. Zwolnij miejsce w garażu. Zwolnij miejsce w garażu? No. Czekaj, zamknij. No. Czekaj chwilę, nie rób nic. Nie ruszaj się. Odebrał mi sterowanie. Dobra, to jest mój maluch, nie? I oby chciał, żebyś go ogarnął tak. Aha. Patrz, ja ci dam. Zwolnij miejsce w garażu, aby auto można nim zaparkować. What? I teraz zobacz, maluch Jest- się pojawił. jest I maluch. możesz pootwierać maska, wszystko, drzwi, popatrzeć co są mu tam sknolone. Na którym się strzela? Nie strzelać. Nie. Ouu, Jaki śliczny kolor. ładny. Jeździłbym. Można wejść nawet. A jak się wychodzi? No nie mogę. Czekaj, wyjdę ci, bo No. jest sobie. E? Czekaj, jak tyś w los? No, kliknął na siedzenie. No dobra, ale to trzeba jakoś. O, Aha. escape. Dobra. Aha, dobra. Słuchaj, Dobierzemy. pokrótce, to zobacz se co tam jest. No tu silnika nie ma. Pa, zaraz Uuu, ukradnij. zepsuty, silnika nie ma. Słuchaj, Dobra, no jest krótka silnik. piłka. Kliknij M, patrząc na auto. M. No, I wciepnij go na lewy albo prawy podnośnik. No. No. Teraz Kisew, zobacz, obok jest wajcha przy podnośniku, żeby on do góry pojechał. No naciś na nie. Dobra. Uuu, Teraz podejdź do samochodu trochę bliżej. no. Naciśnij O. I teraz, a nie, przepraszam, nie cofnij escape'em cofasz. No. Chyba, czekaj, sprawdzę za ciebie, żeby mieć pewność, żeby ci nie gadać. To jest I. To jest O, dobra. Więc naciśnij O. Aha. I teraz zobacz, co masz po lewej, możesz klikać. I teraz tak, zmień olej i filtry, to jest jedno zadanie. Drugie, naciśnij na wymień elementy. No. Więc tak, wymień elementy rozrządu i masz, co masz wymienić.
Następne, zrób kapitalny remont, bla bla bla. Mhm. Generalnie zaczniesz sobie od sprawdzania, co jest źle, Aha. więc proponuję ci go tak. Wyjdź z tego escape, No. ciepnij auto na dół, Ciężko się steruje. teraz podejdź M, wciepnij M, Aha. wciepnij je na ścieżka diagnostyczna. Podejdź do tych drzwi białych po prawej stronie. Nie, trochę lewo, tutaj, tu są, to jest ścieżka. Nie, obok, przepraszam. Tutaj Tych czarne, szarych? tak? No. Ja, włazisz tu. I teraz wykonuj to, co ci każą, czyli test hamulców. Po prostu jedziesz do przodu, na dole po lewej stronie masz instrukcję. A będę mówić, który mam Aha. Teraz musisz jechać i sprawdzać Hamulec. zbieżność. A na którym jest hamulec? Chyba na spacji? Przyspieszenie, hamowanie. No, Trzymaj. chyba ja. Przyciśnij i przytrzymaj Trzymaj hamulec. hamulec. Na czymie? Okej. Nie, hamulec jest do tyłu, na S chyba. I trzymaj, aż zgaśnie silnik prawie. Aha, no jest, dobra, idą szybko. Dobra, jedziesz do przodu dalej. I to samo robisz teraz. No dobra. Jedziesz do przodu. Wow. O, przeląto. Przeląto, uważaj. Dobra. No i wyjeżdżasz. Czemu on mi się nie chce ruszyć? Aha, Dobra. tylnymi kołami, dobra. Jeszcze raz po szelonto, Ło! bo on sprawdza Telepie. zawieszenie. Dobra. I teraz dostaniemy i patrz, co jest opie spieprzony. Pełno Bęben rzeczy, nie? hamulcowy, no dużo. Ja. Teraz escape. Aha, Podejdź do tego samochodu. Go wyciepło sam, no. No. I teraz tak. To ci najłatwiej by przyszło. Może blacharką się zająć. Chciałbyś? może być, To chciałbym. słuchaj, prawym przyciskiem trzymasz i te zardzewiałe rzeczy wyciepnij. Nie, O, no, wyciepłem podobne. dobrą. To masz te zardzewiałe wyciepnij. Dobra, to jest brzydkie. Brzydki jest zderzak. Dobra, i co? I fele są brzydkie. Ale no to tego tak nie zmień. Dobra. No i coś Dobra. jeszcze? Ja z tyłu może A, jeszcze tutaj patrz. klapa Klapa. od tego. No i zobacz z lewej, feli nie ma. No dobra, Nie, i teraz dobra. tak. Kliknij se T Aha, i wejdź do karoserii. No. Aha. Wpisz sobie u góry szukaj maluch. A nie, przepraszam, jeszcze nie. Chyba jest specjalnie do malucha. Zobacz, sklep z częściami do malucha. Zobacz, czy to jest ten. aha. Albo też nie. Sklep z elementami karoserii. Nie, bo ja nie pamiętam. Sklep z elementami karoserii, wejdź. No. Usuń ten maluch. No nie ma maluch. Dobra, co i chcesz? wszystko gdzieś kliknij tam jest po lewej stronie chyba. Aha. Dobra, i teraz. Czekaj, ja przejrzę teraz za ciebie, moment. Czy to jest na pewno tutaj? Nie. Może w tuningowym. A światła są do malucha, to nie? Dobra. Już wiem. Dobra, kliknij te i lecisz sklep z częściami karoserii, sklep z częściami do malucha. No to musi być w sklepie z częściami do malucha. No. I gdzieś na karoseria zakładka. B. No i teraz sobie wybier. Teraz musisz co, tak. Co był? felgi? Bagażnik zepsuty. No bagażnik tak. To bagażnik. Był? Enter. No. Drzwi były zdupione? Nie, był Nie. nadkole lewe nadkole. Ale a przednie. fele też były, nie? Błotnik. Ale to nie. Ale to Fele jest- były dobre, tylko kołpak był spieprzony Aha. chyba. Wejdź tak, Dobra. lewy błotnik. Czekaj, jaka jest lewy błotnik? Okej, Prawy 150. efektor. Prawie na lewe samym dole. drzwi. To na wprost. Aha, patrzysz. tutaj, dobra. Ja. Zderzak chyba był zdupcony. Przedni czy ty? Przedni. Nie, Przedni. oba? Nie, przedni chyba. Ło, był duper na czacie. Czuję, że zbanują w końcu tego. Dobra, teraz. I tylny bagażnik kupiłeś? Tylni bagażnik.
Dobra. Nie pamiętam, kupię na wszelki Dobra. wypadek. Wyłaź z tego sklepu Escape. Aha, Teraz tak, podchodzisz pod coś, pod to, no, podchodzisz, no, dwójeczkę wciskasz i aha. prawym przyciskiem myszy najeżdżasz na miejsce, które chcesz zamontować. Aha, dobra, to tutaj... ja chciałem to. To no dobre i ten, wybierz. dobra. Resztę rzeczy tak zamontuj, na dwójeczce pamiętaj, Dobra, musisz dobra. mieć tryb dwójki. Tutaj nie było tej. O. Co tu nam jeszcze brakuje? Maska przednia, A, faktycznie. a masz Dobra. 3 aż, super. No, I Bogol. teraz tak, zobacz czy masz światła z przodu, okej. Dobra, są. to Teraz ja. wciepnij samochód M na Aha. lakiernictwo, lakiernia. Wejdź sobie do lakierni białe drzwi i se maluj hopie jak chcesz. Je. Bo to jest najprostszy ten. Dobra. I mogę sobie teraz wybrać co chcę, ja? Wybrany kolor. A jak tu się zmienia kolor? A tu jest barwa. Aha, dobra. Czaję. Robimy... Co to jest za gra? No to jest Car Simulator. Lewego błotnika nie dałeś. Faktycznie. No trudno. Czerwony zboczony. Krwista czerwień. Tak. No Pięknie. to wyłaź i domontuj ten. Znaczy nad kole lewe, no Ja. faktem. Możesz domontować, będzie tego samego koloru już. Co się Dwójka, klikało? dwójka. Dwójkę, dobra. O! Piękny. I co teraz No i jeszcze? no, ale zobacz jak silnik z tyłu wygląda. Zepsuty. Dobra, a chcesz sobie pojeździć tym samochodem? Zobaczyć, Tu jak można się jeździ. jeździć! Ja, Wow! wyłaź. Znajdź duże czarne drzwi za tobą są dokładnie. No, Znaczy no, te takie wyjście? garażowe, no. I Kliknij co? na nie. I wybier testowy aha, maluchem. maluch. Łoje! Hop, Daro jak hopie ruszy z maluchem. Odcinek. To jest cały odcinek na tubę z fabułą. Mój pierwszy naprawiony maluch. W nowogeneracyjnej technologii NVIDIA Experience GeForce Ter. Super Duper Hubert. Ło! I co teraz? Jadymy. A możesz jeszcze kamera zmienić na C chyba. Ale nie idzie obracać tej Prawie kamery. jak w H1. Bez No mała. podobnie. Uwaga, Kamerę jedź. ciulomy. To zobacz coś ze środka. O. Na Cranbera. Gazu. Uuu. Sprawdź model zniszczeń. Czuję, że to będzie to. Drift. Uuu. Marzej! Uuu. Jak dupisz, O, świeżo pejada. malowane. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Szelonto mnie. O! Będzie, wygram, będę pierwszy. Wygram to! Kurwa! I raz drive-by i przez okno z Uzi. Zobacz Jeb, jeb, ile jeb, on jeb. jedzie na godzinę. Hopie, Na 56. C, na... Opie, na Pięć- C, możesz tam... O! Ale by ciulnął teraz. Test teraz tych krawężników, sierżantów. 50. I musisz tam 50, zahamować. Na S, na S, na... Hamuj na S. Ło! Taki test wyszedł. Obejrzymy co tam masz. Ach. Dobrego, co masz złego. No i co? I szczęki hamulcowe zdupione. O, cały jest generalnie rozjebany. Dobra, ja to No wyłączam. i jak to się mówi, to była proszę państwa rewolucyjna technologia od NVIDIA. Dzięki niej mogłem Dawidowi pomalować malucha. Jakkolwiek to zabrzmiało, to Trzeba dotyczyło przyznać, że samochodu. fajny. Tak, fajne. bardzo fajne, bardzo fajne. No. Można by tak było na spółę grać w H1. Jeden pół meczu i drugi pół meczu. No wiem.